Siyakuthumisa Thixo, Yehova, umhlaba wonke Jehova, ubethesha wena unguyise simemeza kuwe Yesu nawo onke amandla ikerubini eserafime simana simemeza Sitwele uyinwele baba Yehova Thixo obisulisele kwanomhlaba lisele kwanomhlaba ukhulu bakho ukungcwalisa umhlambi wokungcwalisa Baba bosile uyakuthumisa amakholwa namandla abaprofeti ayakuthumisa Unkosojumileyo wabafele wena uyakuthumisa wanekhamethethwele kulolobizwe iyakuvuma Jehova iyakuvuma Baba Doni iyakuvuma Oba wena unguyise wokukholo Khulu kungenamaliso Unyana wakho emnye othumele oyinene othumele oyinene wanomoya oyinene amalakhe kumonwabisa wena umkani wokuthwalisa wena Kristu wena unyana okunapakade ungunyana okunapakade oyihlo uthe wena wakunyola umsebenzi wokusilisa abantu akwasithela isizalo sentombi uthe wakuba woyisile ubuhlali bokufa wavulela bonke abakholwayo ubungani bezulu wena uhleli ngasekunene koThixo ebuncwaliseni
Baphathe ubaphakamise uthe kube kuna phakathe kube kuna thina imihla ngemihla thina imihla ngemihla sikwenza mkhulu wena sikwenza mkhulu wena sihlala sifethesha igama lakho sithi umkhulu wena Jehova imihla ngemihla uthe kuna sincede Nkosi sincede Baba usilondoloze ngale mini singabi nasono susiphathe ngetafula susiphathe ngenxeba Jehova Baba susiphathe ngobubele usiphathe ngobubele Jehova Baba itafula lakho malihle phezu kwethu itafula lakho hey njengoba ithemba lethu likuwe Baba likuwe Jehova likuwe Baba oh singithembe wena